Hey everybody, how's it going? All right, we're going to react to Love Bites Behind the Stages live in Tokyo in 2021. Let's check it out. はい、4日間どうもありがとうございました。やっぱ1年間ライブできなくて、でうちらも悔しかったし、多分スタッフもそうと思うのね。だからやれてよかったなと思いまーす。ありがとうございました。喋るとダメなの。はい、本当に4日間ありがとうございました。本当今回も延期になったりしてだいぶ伸びてしまったんですけど、でも無事に開催できて本当に良かったです。もう本当今回のツアーからは本当もうチーム一丸となってって感じで、皆様の本当おかげで本当よりよくライブができたと思いますので、本当に感謝してます。ありがとうございました。皆さん4日間ありがとうございました。もう本当ライブしたくて泣いちゃう。これね、喋るとダメでしょ。喋るとダメなんだ。私名古屋の1曲目から号泣して、ラスト曲で号泣し、最後号泣し、明日の MC で泣き、今日の MC が一番泣いて、もうグローリーずっとすごい一生忘れない思い出になりました。ありがとうございました。これだけの人が支えてくれて本当に感謝してます。ありがとうございました。大丈夫だった一緒。本当に4日間ありがとうございました。もう本当にどうなるかと思いましたが、こうやって無事開催できて本当に嬉しいですし、すごい一公演一公演より良くなっていくように、本当にすごいチームで協力してもらって、本当にすごくファイナルに向けてというか、東京に向けて、ファイナルに向けてすごくいいツアーになったと思います。本当にありがとうございました。私はもうずっと MC で喋ってるのでまあそれも全てお客さんに対してもですけど、皆さんに、まあ、みんなに対してもメンバーに対してもの気持ちを毎公演で喋らせてもらいます。なんか元々いるスタッフの方々は本当に一緒にリベンジできてすごい良かったなって思うけど、本当にすごい初めましてのスタッフの方たちとも、なんかすごい昔から一緒にいるぐらい本当にあったかくしてもらって、本当このチーム大好きです。いろんなことを、ね、細かくすごい念入りにやってもらって最高のステージになったと思います。本当にありがとうございました。もうビクターも皆さんいつもありがとうございます。じゃあ皆さんいいですか。はい、乾杯させてもらいます。じゃあ皆さんツアーお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。Okay. One thing I understood, they said was thank you very much. That I understood. Everything else, not so much. But I get the impression that they were talking to the road crew, the people that help set up the stage. Anybody that is native speaking or knows Japanese, maybe you can fill in who they were talking to. Obviously, it was they were saying thank you to them for probably all the work they've done for them. And
It was definitely sincere, you know, they were emotional, you know. I really wish I could buy those shirts that the crew members were wearing. I looked online again, and I still haven't found a nice shirt. I really wish I could find one, that's for sure. I hope you guys enjoyed this, and like I said, if you're native speaking or you know Japanese fluently, please let me know what they were saying. And I hope you guys enjoy this. Until next time, you guys take care of yourselves and the ones you love. Bye-bye.